Тухӑҫсӑр ӗҫлекен вӗренӳ учрежденийӗсене тепӗр хут шанӑҫ панӑ. Аса илтеретӗп, аслӑ пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсен 2013 ҫулхи ӗҫ тухӑҫлӑхне палӑртакан рейтингӗ тӑрӑх республикӑри виҫӗ аслӑ шкул тухӑҫлӑ ӗҫлеменнисен йышне кӗнӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи лару-тӑрӑва ҫак кунсенче Мускавра ведомствӑсен хушшинчи комисси ларӑвӗнче сӳтсе явнӑ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсем пирки вара паян Вӗрентӳ министерствин коллегинче калаҫрӗҫ. Аслӑ пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсен ӗҫ тухӑҫлӑхне палӑртакан меслетпе Раҫҫейре иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ усӑ кураҫҫӗ. Кӑҫал унта республикӑри 22 заведени хутшӑннӑ. Тӗрӗслев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ, Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институчӗ тата регионти технологипе управлени институчӗ тухӑҫлӑ ӗҫлеменнисен йышне кӗнӗ. Виҫҫӗшӗ хӑйсене лайӑх енпе кӑтартма тивӗҫтереймен. Ҫавӑнпа та ҫав шутрах пур ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ. Эпир ӑнланнӑ тӑрӑх, кунта ӗнер комисси ӑна ҫирӗплетсе пачӗ. Кӑтартӑвӗсем лайӑх, паллах, ҫителӗклӗ тесе калама йывӑр, мӗншӗн тесессӗн тепӗр ҫул хушшинче ҫак кӑтартӑвӗсене пирӗн хӑпартмалла, эффективлӑхне кӑтартмалла. Ҫавна май комисси мӗн палӑртрӗ-ха ӗнтӗ, вӗсем каларӗҫ. Аталанӑвӗ лайӑх пынӑ май тепӗр ҫулталӑк аталанма май парас тесе, ҫавӑнпа та Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ ҫак таранччен мӗнле пулнӑ Чӑваш Республикишӗн питӗ паллӑ, хӑйне хӑй аталанса пыракан аслӑ вӗренӳ заведенийӗ ҫавӑн пекех юлать малашне те. Унсӑр пуҫне тепӗр икӗ аслӑ вӗренӳ заведенийӗ, вӗсен малашлӑхӗ вӗсенчен хӑйӗнчен ытларах килет, вӗсен паянхи кун программӑсем ҫирӗплетмелле. Ҫак программӑпа килӗшӳллӗн кӑтартнӑ шая ҫитсе хӑйсен пахалӑхне кӑтартса памалла. Диплом илнӗ специалистсем ӗҫ вырӑнне тупайманнине, вӗренӳ заведенийӗсенче ӑслӑхпа тӗпчев ӗҫӗпе сахал ӗҫленине палӑртнӑ комисси членӗсем. Ҫак ҫитменлӗхсене вӗсен ҫывӑх вӑхӑтра пӗтермелле. Чи кирли ӗнтӗ вӑл пӑхса тухмалла ӑҫта ытларах тӑкаксем пирӗн каяҫҫӗ. Специалистсене хатӗрлемен ҫӗрте или хатӗрленӗ ҫӗрте хамӑр усӑ курмалли ресурссемпе ҫителӗклӗ таран усӑ курмастпӑр. Ҫавна пӑхмалла чи малтан. Тепӗр енчен пӑхсассӑн мӗн чул ытларах тупӑш илме укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерме пулать ҫак вӗренӳ заведенийӗсене. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле тӳрех калама йывӑр. Кунта нумай тӗрлӗ показательсем. Ҫак показательсене тивӗҫтерме пирӗн программа хатӗрлемелле пӗрле республика правительствипе тата вӗренӳ заведенийӗсен ертӳҫисемпе пӗрле. Пӗлтӗр комисси членӗсем Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн ӗҫне хурланӑччӗ. Хальхинче унӑн кӑтартӑвӗ лайӑхланнӑ пулас, хура списока кӗртмен. Эппин, ыттисен те ҫитменлӗхсене ҫанӑ тавӑрса пӗтерме тӑрӑшмалла. Олеся Русакова, Ольга Григорьева, Расиль Мухаметов, Республика.